Beltrán, nacido el 11 de junio de 1931, Cerrito de la Cruz, Región San Luis Potosí. Estoy grabando este video porque no me han respondido con derecho del que he hablado tanto en internet. No me han hecho algo ni derecho humano, no me han respondido legalmente con la demanda que hice por medio de Facebook, de publicaciones en Facebook y de comentarios en la YouTube respecto a la esclavitud de internet y de energías de diferentes tipos que me han hecho simulaciones de odio racial, de muchas otras causas, y por eso necesito que vengan los dueños de internet o cualquier otra autoridad que sea competente para que le ponga alto a esta gente que solamente aplican torturas internéticas y torturas raciales. ¿Ok? Gracias.